Today, your father-in-law, your mother-in-law, I want to give them something to Hey, hey, my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last as the matter dey fall enter the social media space kan kan. Na so e dey carry am dey come. My people, make una come here. We still dey talk about the proud polygamist. With my full chest o, my two wives are doing okay. Na the matter we still dey talk about, my people. I don carry another gist come, I don carry another matter come. Unto be say e papa don come out, wey we know as Pete Edochie. E don come out, e don come talk about this matter o, e don come talk, come beg May, my people, no be small thing. Wetin we dey hear for the matter say May say e wan leave the mansion, no be small thing o. Unto be say e first still hear from his son and everything. And now they say Pete Edochie don involve for the matter, say make May no go anywhere, make May stay for the mansion, say May really suffer follow his son. So e no go just comot like that. Conscience no go reach am. Make him allow May, make May comot. Say May na one good woman and a woman wey everybody dey pray make children marry put for house. My people, no be small thing o. But this one, I don dey get online, the in-law dey talk say where this Pete Edochie dey, which side him dey, him dey here abi no dey. Today you are supporting Judy Austin, the next day you are supporting May. Oga, which one you dey? I no understand. Wetin you dey try dey talk now? Now this woman, now you dey say make e still stay, and this woman tell you say there is no way she can accept polygamist, and now you are begging her to stay. What are you now doing? Are you telling your son to leave Judy Austin or what? My people, una dey see the story. Say e get as e take dey go gaga for the social media space. Na be the matter o. They say no be small thing o. They even gather family meeting unto this matter. Say make May stay, make May no go anywhere, make e stay. Say things go dey alright. Yul Edochie go fix e mess up. My people, see matter. And una know say Judy Austin and him family, all those ones still dey threaten her that side. Say Judy Austin no get where e dey go. Say na only death go separate them. My people, how una dey see this matter? And now Pete Edochie dey talk now say make e stay. Una know say a lot of prophecy we don still hear am say they say make May comot for that mansion, make e for dey life, because if not, and now the husband family dey talk say make she no go anywhere, make she stay for the mansion because she suffer put. My people, how una dey see this matter? No be this woman head they wan collect so. I pray make nothing like that happen o. My people, na be the matter wey dey go, because Judy Austin and the mama don swear say Yul Edochie can never go scot free. Say Yul Edochie must marry a wife, a daughter, say na only death go fit separate am. And now the Pete Edochie, which e be papa, I don't know wetin the man dey do. I don't know how him take dey talk for this matter, because him dey like a little bit biased. Na him make am a lot of people dey talk say they no understand am. E be like that day now wey e come out now, e wan come talk one word wey e talk say because the boy, which is Kambilichukwu wey die, the 16 years old boy wey die, Yul and May's son, their first son. Na so e come out dey talk say because the boy dey excel for everything wey e dey do. Na this one na him make am come talk say, ah, people like that, they no dey last. You understand? And the time wey e first grant one interview wey e talk say e no happy say his son marry another wife, but na adult, e no figure wetin e go do. Na so Solomon get how many wife, how many concubine. You dey see say the man dey miscalculate everything. As some people say na age. So my people, wetin una dey reason for this matter? Because this one now, e don dey shockalize everybody. Everybody don dey weak for the matter. Everybody don dey reason say this Pete Edochie, e need help, because we no come know which one him dey. Today you are supporting. Na so you go follow Judy Austin hard the godfather that day. No be say you go support am. You go support am now. Meaning you still dey Judy Austin side. And now you dey tell May now, make May no go anywhere. Make e make peace with your son. Oga, wetin you dey try to talk? I no understand o. What is going on? Wetin dey happen? My people, una dey see all the matter. Na be this one wey online in-law don drag Pete Edochie come out say this one wey you dey talk now say make May stay, make e no go. Wetin you dey try dey talk now? Your son, you say e go make things work. Now e dey send Judy Austin out, abi wetin? Because May don already talk say there is no way wey e go take gree make Judy Austin dey the same house with am, or even though na outside, make dem come dey call am say him na first wife, the other one na second wife. My people, how una dey see this story? How una dey see this matter? When Pete Edochie dey talk now say make May stay the house, wetin una dey reason for this matter? Because all this kind of matter, my people, e get as e be. Because the way they dey treat this woman now, e get as e take be. Innocent woman wey just enter family, make him build him own house, make him dey settle. Now na see wahala upon wahala. Him first son now don enter ground kpaka. They no know wetin go happen next. My people, how una dey see this matter? And since this saga of marriage dey enter social media, my people, no be small thing o. Because this woman don see a lot of things. We dey hear of recent that na so armed robber go rob am. That one still dey there. Emotional, you know, she dey break down. A lot of things dey happen to her. Even when she dey come out, they dey give her a lot of endorsement. That woman dey pass through depression one way or the other. But na strong woman, na person wey dey determined say, "I go break through no matter anything wey they do me." My people, una dey see how the matter dey go. And Pete Edochie now, as we talk am now, say e dey come out now say make May no leave his son, make e stay, everything go dey better. But you at the same time, una dey support Judy Austin, make e still be una son wife. My people, how una dey reason this matter o? Una know say for here, I dey always dey talk am say everybody dey entitled to his opinion, because the whole matter, e get as e take be, e get as e take dey. My people, wetin una think for this matter o? Because this one, e dey shocktalize me o. Because Pete Edochie, me I dey look am say that man, as dem really talk say na him dey his son back, na him dey support his son for the evil wey his son dey do. So na him cause am when the thing dey happen like this, because e no want make people come know say, ah, na me dey behind am, na make am dey come do cunny work. Now wetin online in-laws dey talk, because say the man dey biased, the man no dey truthful. Because if say e dey truth forward, all this kind thing wey dey happen, e no go dey happen. Because if na as a legend wey e be, as person wey people dey look unto, everything wey the son dey do, e suppose talk to am say, my son, this thing wey you dey do so, you no dey do am well. You suppose do things right. You understand? You no advise am. See all the katakata wey don full ground. Na see innocent boy come kpeme put. You wan talk now, you no still get rightful talk wey you wan talk. My people, wetin una reason for this matter? When Yul Edochie now and him papa now don still plan, na make May remain for the mansion, make she no comot, because she say she wan comot because she no want make all the children come kpeme for her for when she dey stand for here, because he no know the one wey the Edochies dey. My people, wetin una reason for this matter? Before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for now, I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, wetin una reason for this matter? When I don carry come give una about this Pete Edochie matter now, when e don go take dey beg May make e rest for the matter, say wetin don happen don happen, make dem start new beginning. And this new beginning, my people, e no dey be say Judy Austin wan comot for the picture, because Judy Austin still dey as we dey hear am. So Yul Edochie just dey do, you know, kini kini, just dey try comot people attention say he and Judy Austin no dey, and they wan still, like, you know, trick May, make May take comot mind there. My people, you no dey see say these people, the wickedness wey dey their body, e no finish o, e still dey their body. So my people, I no really believe this family o, the Edochie, say na true, na better thing they want for May. Maybe na because say she dey mourn, na make am they just dey try now make they console am. My people, wetin una think? Because this Pete Edochie, na man wey I dey very dey look up to, wey I dey say legend, you understand? But this kind character wey his son come do, wey be say he no fit advise his son, he no fit talk to his son. Na this one na shocktalize everybody. My people, how una dey see this matter? Una know say I dey talk am every time say this wahala of Yul Edochie, we no know when e go end o, but we pray very soon make everything dey okay. Because this one wey the man now still dey tell May, May remain for the mansion, and the mansion, na because of the mansion na dey kpeme the son, and because of this mansion so na dem dey drag this May dey go for wetin she no know. My people, how una see this matter o? Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well, because all this story, e don dey go ghost gas, e don dey get where e dey go, where papa no fit talk to son, call his son in order. No be every interview you go accept na. E be like this interview wey he just accept that day. E no called for, because una dey mourn, na the mourn na you go face. My people, una dey see all the tori wey una don carry come say Pete Edochie, him dey complicate matter for his son. As his son dey chase clout, dey find every opportunity to take narrate himself, na so the papa dey do. You understand? Una dey mourn, you go suffer dey house. No, you no hold anybody explanation. When you come out now, when they come dey use that one against you, and now you dey tell May now make e no comot for the marriage. Why your son no wan change? Your son still dey do the same thing. My people, how una see this matter? How una see all this waka wey just dey waka so? Abeg, make we gather for the comment section, make una tell me wetin una think for this matter o, because no be only me one na go talk this matter. My people, make una stay safe o. I go see una for my next upload. Una bye bye yo.